Waalaikumsalam. Suasananya lagi begini. Ini di sana waktu itu ayah masih Niki pentolannya wes jadi setengah pilihnya aja kak. Sampai susah nih mbak susu bulan ini. Iya, tapi ini jarang-jarang nggak mesti sebentar bisa nih kalau konsep kok susunya sampai sekencang. Ini makan sekarangnya nggak mau kalau yang bayar maunya anak nggak mau susu mau.
alis kalau dia apa ya. Aku mau TV sama kan saya. Sedangkan